Бур ӵукнаен, студиын Александр Бекузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Можга ёросын арлы быдэ удмурт кылэз дышетӥсь школаос кулэсмо. Куинь ар талэсь азьло 16 дышетсконни лыдъяськиз, туэ 13 гинэ кылиз. Кылдэм югдур сярысь сюлмаськыса, ёросысь удмурт азьветлӥсьёс но дышетонъя управление анай-атайёсты нимысьтыз кенеше люкалляз. «Нылпиосты дышетонын-будэтонын удмурт кыллэн интыез» — таӵе нимын Можга карын бадӟым кенешон ортчиз. Пиналъёсты одно ик удмурт кыллы дышетоно. Таӵе малпанэн эшшо огпол вазиськизы Можга ёросысь анай-атайёслы. Анай кылэз тодон меӵак герӟаськемын быдэс калыклэн азинлыкеныз. Кышкыт, куке анайлэн вордэм пиезлэн пиез нылыз уг ке вордӥськы, озьы ук. Со сярысь туж сюлмаське анай-атай, озьы ук, нош эшшо но кышкытгес, дыр, дунне понна, калык понна, куке быре вот, куке быре калык, куке со кыле одӥг. Дышетонъя управлениысь ӧнерчиос пусъё: тросэз анай-атайёс асьсэос но уг тодо катрадлыкез, соослэн мылкыдзы вань ке, пиналзэс удмурт кыллы одно ик дышетозы. Та эрикрад катэн юнматэмын. Со бадӟым ужпум. Дышетӥсь но кулэ. Анай-атайёсын но ужаны кулэ. Методическое обеспечение, учебно-методическое обеспечение но кулэ. Но со туж бадӟым йырвисён школаын кивалтӥсьёслы. И мон кӧня ке но отын адӟисько мугзэ. Но уггес поты. Чӧлтӥсько соос анай-атайёслэн уг поты шуыса. А анай-атайёслэсь ваньзылэсь юазы ӧз-а, мон шугъяськисько вераны. Анай кылэз дышетон пумысен лулчеберет удысын ужасьёс но сюлмасько. Нылпиосын ужаны, крезьгуръя коллективъёсын вырыны котьку но дась луэмзэс верало. Анай-атайёс медаз жаляны нылпиоссэс, секыт луоз шуыса. Ведь нылпилы пичи дыръяз ке пыӵатӥськод трос уж, со ужась луэ, и со валась луэ, и солы со визьнод сётэ. Тросгес кыл тодӥськод ке, со адями ведь визьмогес луэ. Асьмеос удмурт кылмес но дышетыны жаляськом нылпиосмес. Анай кылэз дышетонъя ужпум ялан эскериське. Туннэлы кылъёс сярысь катэ воштонъёс пыртон пумысен куинь дэмлан дасямын. Кун Кенешысь йӧскалык политикая, мерлыко кышкыттэмлыкъя но парламентлэн регламентэзъя ялан ужась ӧрилэн кивалтӥсез Энвиль Касимовлэн пусъемезъя, со юанъёс матысь толэзьёсы депутатъёсын эскеремын луозы. Дэмланъёс пӧлын элькунысь мерлыко рекламаез удмурт кылэ берыктон, удмурт кылэз дышетыны котькуд мылкыд карись нылпилы сыӵе луонлык сётон но удмурт кылэз ӧнерезъя кутӥсь ужоскето муртъёслы уждунзылы ватсэтъёс тырон. Александр Бекузин, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия мукет улосъёсын ӵошатыса нылпи лагерьёсы путёвка дунъёсъя куинетӥ интыын. Таӵе йылпумъян лэсьтэмын «Экономикая вылӥ школа» нимам эскеронъёсъя йӧскалык университетэн но Мосгортурен. Соосъя рейтинг кылдытэмын. Озьы Россиын тужгес дунтэмез путёвка 5300 манет сылӥз. Та дун Калуга улосын пусъемын. Со бӧрсьы мынэ Астрахань улос, 6000 манет. Удмуртия куинетӥ интыын. Карчер лагерьёсы путёвка шаерамы басьтыны луэ вал 6800 манетэн. Вераны кулэ, рейтинге пыремын 70 улосъёсысь 800 лагерьёс. Тужгес дуно путёвка Москва улосын, со 15 сюрс манет котыр сылэ, но Крымын 18 сюрслэсь манетлэсь ятыргес. Ужтэк кылемъёслы чаклам пособиос туэ но уз будэ, пуктэт кутэмын Россия кивалтэтэн. Озьы тужгес ӧжытэз пособи 800 манет кылёз, нош тужгес бадӟымез 4900 манет. Ватсалом на, та тыриськонъёс йылэтэмын ӧй вал 2014-тӥ, 15-тӥ аръёсы но. Изъянтӥсьёс уг гизё. Выль ар азьын нюлэсъёсын катэз тӥян учыръёс шараясько. Пичи Пурга ёросын йыртэмасьёс кутылэмын ӧвӧл на, но вошкыз корам бервылъёс адӟисько. Та нуналъёсы Удмуртиысь нюлэсчиос кужмоятэм режимен ужало. Азьланьтӥське кыз операция. Со котькуд Выль ар шулдыръяськонъёс кутскон азьын катэз тӥяса вошкызъёсты тӥян учыръёсты алон вылысь ортче. Элькун сюресъёс вылын 33 постъёс усьтэмын, нюлэсъёсын огъя 6000 иськемъем 148 маршрутъёс кылдытэмын. Арлы быдэ йыртэмасьёс нюлэслы шӧдскымон изъян вайо. Пичи вошкызъёсты лушкем, лэзись ужкагазъёстэк корало. Кин ке вузан вылысь, нош кин ке дораз пуктыны. Кат тӥясьёсты кыл кутон улэ кыскон вылысь ик нюлэсчиос но полицейскойёс сюресъёс вылын машинаосты эскеро. Операция «Ёлочка» дыръя ми дугдъяськом транспортэз, легковой машинаосты учкиськом, багажникъёссэс. Озьы кутскиськом, сюрес кузямын кутскиськом пытьыосты, нюлэскы пырам пытьыосты. Если сыӵе случайёс луо ке, разбираськиськом, документсы вань-а, ӧвӧл-а. Если документсы ӧвӧл ке, озьы ик штраф луэ административный. Базарын 2 метръем кыз 300 манет сылэ, нош нюлэскысь корыштэм понна нимаз адями 3000 манет штраф тыроно луоз, кивалтӥсьёс 30 сюрс, нош огазеяськонъёс 200 сюрс манет пала. Кышкалтэмын машина. Кельшымтэ дыр, алама шуса кельтӥллям. Нюлэскын изъянтэм бервылъёс адӟисько. Векчи кызъёслэн лиялъёссы яке таяз учырын кадь куштыса кельтэмъёсыз но шедё. Лысо писпуосты кораны уг яра гырымтэ бусыосын будӥсьёссэ но, со муниципал кылдытэтлэн ваньбурез шуыса лыдъяське. Соосты погыртон понна гурт администрациысь ужкагаз киын луыны кулэ. Без постановления кораны уг яра. Со постановление должен ещё согласоваться лесничеством, уведомить лесничество, и только со бере гинэ со музъемъёсысь можно кораны со кызъёсыз, пужымъёсыз. Но берло дыре йыртэмасьёс туж ик трос ӧвӧл ни, таӵе рейдъёслэн пайдазы вань ик. Но адями ведь адӟе, что потаськом лесничествоысь и полициысь представитель потэ совместно рейдъёсын, калык адӟе, тодэ сое, газетысь но, телевидениысь но кылэ. И, конечно, уже адями обращаське лесничествое, адями уже законэз тодыны кутске. Та нуналъёсы кызъёсын вузкарон базаръёс ужало. Нимысьтыз питомникъёсын лысо писпуос тырмыт мерттэмын, но туэ вузаны ӧжытгес писпу чакламын. Калык визьмаське, улэпез интые лэсьтэм кызъёсты ӵемгес басьтэ ини. Яке адямиос ас киосынызы лэсьто. Сое ӝыт ӵоже пӧрмытыны луэ. Чаклано ке, писпу вузан вуытозяз 10 ар ӵоже будыны кулэ. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ нуналысен Ижкарын Выль арлы сӥзем ужрадъёс но мастер-классъёс радъяськозы. Тросэз соос, валамон, нылпиослы сӥземын. Кузебай Герд нимо музейын покчиосты «Влез за чудесами» программае шудыны пыриськемзэс витё. Нош шоркарысь ватсаса тодон-валан сётонъя учреждениосын «Керттэм выжыкыл» нимам мастер-классъёс ортчозы. Тол Бабайлэн выжыкыл дуннеяз вуылозы Дэри черкогуртысь кыкетӥ нылпи садэ ветлӥсь покчиос но. Нош талэсь азьло соос анай-атайёсынызы ӵош толйыны кылем тылобурдоосты шумпоттӥзы. «Сюдэ тылобурдоосты» нимо акци Дэри черкогуртысь кыкетӥ нылпи садын туэ нырысьсэ радъязы. Малпаназы но ӧй вал, ужрадэ сюлэсь трос семьяос пыриськозы шуыса. Будӥсь нылпилы котырын куазез яратон но тылобурдоос сярысь сюлмаськон мылкыд пыӵатон сяна, быдэсмиз мукетыз валтӥсь ужпум но, шумпото нылпи садысь ӧнерчиос. Пиналъёс анайёсынызы, атайёсынызы огъяськогес, соос верасько, материал утчало, быръё, лэсьто. Пиналъёс солэсь туж, туж трос пайдазэ басьто. Соос, кыӵе соос шумпото, асьсэос анайёсын но атайёсын самый чебер уж лэсьтӥзы шуыса. Туала улонамы нылпиосты ӟеч будэтон, тодон-валан сётон бордын тросгес выро анайёс, пусъё воспитательёс, нош атайёс ӵемысь палэнэ кылё. Югдурез ӵапак таӵе ужъёсын воштыны луэ. Ваня Николаев тылобурдоосты сюдон интыез атаеныз ӵош лэсьтӥз. Зэмос воргоронъёс зэмос коркалы тупась сиськонни пӧрмытӥллям. Папа делал, она сделана из дос, так прочно и тяжёлая. Вот такая подставка у неё есть. И украшена вот такими точками. Дверки ровные, сама кормушка очень ровная. Всё сделано ровно. Ужзы кыкетӥ инты басьтӥз, нош вормиз таиз, трос тылобурдоослы чакламез. Сюлэсь ятыр киужъёс пӧлысь куинь тужгес устооссэ быръыны секыт вал, верало жюрилэн ёзчиосыз. Соин ик ужъёсты пӧртэм номинациосъя дунъязы на. Туж тунсыкоесь ужъёс пӧрмизы, кинлэн пуэсь, кинлэн тусьтыэсь, бутылкаослэсь, тильпаса но, суредаса но лэсьтэмын. И ми выбрать карим первой, нырысетӥ, кыкетӥ, куинетӥ инты, и номинациос вал: самой тунсыко, самой бадӟым, самой пичи, самой шуныт, самой мусо, ну, самой тильпам. Нош таиз кык корт тусьтыослэсь пӧрмытэмын, дауръёслы но, пе, уз сётскы. Туннэ ӝыныез кормушкаос нылпи садысь азбарын пичи бурдоосты сюдо ини, нош таосыз ӝоген Дэри черкогуртысь кызьпу арамаын сиён утчась тылобурдоосты шумпоттозы. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пельняньлы сӥзем фестивальлы туссэ возьматӥсь сувенир. Таӵе вожвылъяськон ялэмын Удмуртиын. Пыриськыны быгатэ котькудӥз, ужез но пӧртэм амалэн быдэстыны луоно. Горд сюй, куро, басма, сяська. Валтӥсь курон со фестивальлэн пуштросэзлы мед тупалоз. Вуоно арын туэ сямен ик пельняньлы сӥзем фестиваль тулыспал ортчоз. Ужрадэз ортчытӥсьёс рекордэз возьмало. Лыдъямын луоз сием пельняньлэн лыдыз. Ӵукна понна ваньмыз, нош выль иворъёсын адӟытонэз дасялом ӝытазе. Эфирлы ӟеч луэ.